မိဏသုတ် စတဲ့ တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ် လက်ဆင့် ပူဇော်မယ်။ ယောဂီများက ကိုယ်တရားလေး မှတ်ပြီးတော့ ဘုန်းကြီး သုတ္တံတစ်ခုကို ရွတ်ပြီးတိုင်း ရွတ်ပြီးတိုင်းမှာ သတိလို့ဆိုရင် သာဓုလေး ခေါ်ပြီးတော့ ဆက်တရားမှတ်သွားဖို့နော်။ ကဲ ချမ်းသာစွာ ထိုင်ပြီးတော့ တရားနှလုံးသွင်းရင်းနဲ့ နာယူကြမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaṅkiñci vanubhajjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa sumudhu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā duve vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asampattaṃ averamasampattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Iminā parittadhammānubhāvena sotthi te hotu sabbadā. Iminā parittadhammānubhāvena ca ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ် ဘုရားရှင် ဟောပြောညွှန်ပြခဲ့သော ဤမေတ္တာသုတ္တံတရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇေ နာယူမှတ်သားရသော ကုသိုလ်စေတနာသရစွမ်းအားတို့ကြောင့် သေသူမကံသင် သူတော်ကောင်းတို့သည် သေသူမကံသင် ဒကာဒယကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် သုတုသုဝတ္ထိ ကောင်းစွာမသွေ ချမ်းသာခြင်း လက်ငင်းခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အဘိဓမ္မာသုတ္တံကို နှလုံးသွင်းဆင်ခြင်ကြမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iccimāni bhikkhave ṭhānāni abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhāni. Itthiyā vā purisena vā gahaṭṭhena vā pabbajitena vā. Katamāni pañca? Jarādhammomhi jaraṃ anatītoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītoti abhiṇhaṃ pañcavaggiyaṭṭhānaṃ. Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītoti abhiṇhaṃ paccavekkitabbaṃ. Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvoti abhiṇhaṃ paccavekkitabbaṃ. Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabiṇḍu kammapaṭisaraṇo yaṃ kammaṃ karissati yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmīti abhiṇhaṃ paccavekkitabbaṃ. Imāni kho bhikkhave pañca ṭhānāni abhiṇhaṃ paccavekkitabbāni. Itthiyā vā purisena vā gatthena vā pabbajitena vā. Abhiṇhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Abhiṇhasuttaṃ ဗုဒ္ဓရှင်တော်မြတ်ဘုရား တခြင်း၌ လူတိုင်းလူတိုင်း သတ္တဝါတိုင်း သတ္တဝါတိုင်း အမြဲမပြတ် ဆင်ခြင်ရအပ်သော ဆင်ခြင်အပ်သော အဘိဓသုတ္တံ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် နိဋ္ဌိတံ ဤတွင် ပြီးဆုံးတော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။